Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Adorang sota puka parminggota masuk mahita satokin tutikina hohom martangi yang dibagas rohatawi. Amin. Tapukka ma parminggota tapuji tuhata sian bukwede nomor 20 sia ayat sada sahat rodi ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama,
Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha maha murap dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sudehamu, aleak kana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudehamu, aleak kana marsak roha mida ibana nasailaon. Las do rohaku diakan nama doktu au, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, alea manami na di Banua Gijang, para si roha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu nasasadai, di lehokodo ibana humokok kami, mamorsad dosa nami sahat tuhau pinarsilangi, sai patugu ma rohanami, asau nang ganggu rohanami makaporseai hasesani dosa nami, asau nang madele kami alani dosa nami, alai asa pos situtu rohanami, diasini roham na gudangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni rohami. Amin. Ngihok kamu ma patik ni debata di mingguta sadarion, imasian patik parjolo saat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bainomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaomu, jaladang jadi sumanomu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasanaek na di Toru ni Tano, yang go tunggabe si sobaon manak sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna, ay honahum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari ma ulahamu nasa silaumu, alayang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anak mupe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangibati hutam. Ai dinaonomari rodi toppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parabadiai. Patik palimahon,
iko pasangapom mudo natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu, di tano nanilehon ni Jehova de batam diho. Patik paonopon unako mamunu, patik papituhon unako mangalakop, patik pawaluhon unako manako, patik pasiahon unako olo makatidakon hatana sotutu maralohod donga jolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas nidongamu, dang jadi haliangan niroham donga saripeni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Behado padok di debata taringot tu patik na nasapului odo, ahudo Jehova debatam ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluhod dosan yamama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton, pinopar niakka na suguroha diau, alaya sido rohaku diakka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha diau, naso mga laosi patiki imasahatna atong ra mangidogugo mahita tu amata debata mangulahon patik nei. Ale Tuhan debata say pargugo imahami mangulahon na obar tu patik mi. Amin. Topotima dosata tu debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo na suatu dosan. Pardengkan basa doho jala rodi saleleng-leleng na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hajaton nami. Jala sayunang be ingot akadosa nami. Ay jot dohami mardosa marado pokko. Jala jot dohu sungguli hami rimasmu marhite sian pangalosyon nami dihatam. Ale Tuhan Jehova sayunak paingot-ingot pangalosyon nami. Unang alang asiniroham sayurupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaon nami palua hami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Adong do dihita situani malim nasongoni, nahudul di siamun ni habangsa ni hatong amod di Banua Gijang. Di baheni terbahen ibana do panguluhon ro di ujungna, akka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Nama ngolu de ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Tabege mahatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion nadienet sian buku ni panurirang Yohanes bidu opat mamuka sian ayat opat saat rodi ayat 10 opat tajahama marsikat soring alai ikon bolusonna do luat Samaria Gabi Roma ibana susada huta nadis maraya Namar kuas sikar Mardonokon ladang nang nilehon si Jakob tu si Joseph anak nai alai adong madisi sumur ni si Jakob jadi dibayan naung loja Yesus siap perdalanan hudul maibana di labung ni sumuri tar di hosniari mai Dungi Roma sada boru Samaria Manahui aek jadi didok Yesus ma mandok di bana leho naumi ainunga laho akasisian nai tuhuta manuhor bohal jadi didok boru Samaria ma mandok di bana puasa mangido tapi yang ho halak Yahudi tiang au boru Samaria aidang marparan halak Yahudi rohot halak Samaria dunginin na Yesus ma mangalusi ibana out di boto ho basa-basa ni debata jala out ditada ho namangido aek inumos yako ra olo do ho mangido tu ibana dungi lehonon nama tu ho aek namangolu jadi didok boru-boru lima tu ibana tuan tahu garis soada dio tole bagas de sumuron tungsian dia matu ho aek namangolu tungu balga maho asau puta si Jakob namangaleo sumurod dihami ibana do manginup siani dohot ianak konna rodi pinahana dungi nina Yesus ma mangalusi ibana tay mangulahi mawas donasa nang inum sian aek rapi tamajahasa alai na manginum aek silehonoki
nasotupa ma USB rodi saleleng-lelengna ayanggo aek silehonoki gabe mual doi di bagasan ibana nama baor saat rodi hanguluan sisa leleng-lelengna iru sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala naupeopsa amin. Tidakon ma hapor seautai songon na hina tidakon nidong atas hapor seaon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargo na suatu dosan na temo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubun si Maria nagabi-gabi siato di parbadia adorang soha bubuan ido tu hatta na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuan watoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamon ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pa imamulak sogot tu tanon mangumi halak na mangholu dohot na mate au porsea di todi parabadia jaladok sada huria na badia huria hatopan ni ala Kristen akan abadia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na madok mulak mangoldo sogot daging ni halak na mate dohot di angoluan na sora suda amin.
Shalom. Orasma dihita salhuna. Tikting dihuriata HKBP Rawamangun, Minggu 20 Maret 2025. Partangyangan Week, Rabu 2 April 2025, masuk pukul 10 siawib. Week Pisangan Gading Raya, dibagas ni keluarga Togar Sinaga, Helena Boru Tanjung, Jalan Haji Mugeni 3, nomor 20 Tolu C, RT 15, RW 4, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Kamis Tolu April 2025, masuk pukul 10 siawib. Week Utan Kayu Manis, dibagas ni keluarga Sintua Sahatage Manurung, Boru Banjar Nahor, Jalan Duren nomor 20, RT Tolu RW Sia, Utan Kayu Utara. Tempat pertangyangan Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Pandidion Nabadia, Minggu tanggal 6 April 2025, Patupautado Pandidion Nabadia tudak danak, ruas nihuriata nanaing mambuan dak danak, manjalo Pandidion Nabadiai, asar Roma tu gereja mendaftar, Uhud Marguru, di hari Jumat tanggal 4 April 2025, pukul 16.30 WIB, di gereja Jala di Boama surat pengantar Sian Sintuawik, kartu keluarga Huria, dohot fotokopi akte kelahiran dakdanak. Parheon dan Pasca Sekolah Minggu. Jadwal kegiatan dohot pelaksanaan Parheon dohot Pasca Sekolah Minggu HKBP Rawamangun, boima di Jaha di Harotas Tikting, manang di web HKBP Rawamangun. Fellowship Remaja, Sabtu tanggal 5 April 2025, pukul 10.30 WIB, maringanan di gereja di Patupado Fellowship Remaja, dohot tema Youth 5G, God, Growth, Greatness, Generosity, Go. Efesus 6 ayat 7, ni uluhon ni Pandita Tulus Tampu Bolon. Remaja ni Huriata Roma mandohoti acara fellowship. Alkitab terjemahan baru edisi Paduahon. Nunga adong be Alkitab terjemahan baru edisi Paduahon sian Lembaga Alkitab Indonesia manang LAI, mulai bulan April 2025 on, tapak kema Alkitab terjemahan baru edisi Paduahonon di Sude Ibadah minggu ibadah na asing. Alani taparade ma Alkitab terjemahan baru edisi 2 laho pakeota. Pelatihan biola, musik tiup dan keyboard. Seksi pendidikan Dewan Diakonia HKBP Rawamangun, neng patupa pelatihan biola, musik tiup keyboard tahun 2025, tu akar ruas ni Huriata na memiliki kerinduan lau marsiajar musik, dohot syarat boima di Jaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Pembukaan di Patupama hari Sabtu tanggal 5 April 2025, pukul 10.30 WIB, 1 selesai. Pendaftaran informasi boima menghubungi Eva Huta Barat Christine Nababan. Pendaftaran ditutup molo kuota nunga terpenuhi. Ruas natamba. Minggu sadarion tajalodo gabe ruas natamba ima. Keluarga Ardiko Pardede Betty Anita Sari Boru Nababan, Rabdohot Salak Ianakon Nasida, Rosian HKBP Resort Surabaya. Alamat Jalan Cumi-Cumi Raya nomor 7, Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun Opat. Jongjong mahamu. Tuatama nama sumasu keluarga Nasida, gabe ruas nadenggan di tengah-tengah ta,
tarlu mobi di jolo ni tuhata undul mahamu. Ruas nagok. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas nagok, dua keluarga narosian gereja na asing, jalanung amar guru, marhite bimbingan sian pandita na selerengon. Ima, sada, keluarga parulian es rumah horbo, teti odora borusi hotang, rabdohot salah ianakon nasida, alamat Jalan Jatinegara Lio, RT 2 RW 10 Sada, Jatinegara, Jakarta Timur, Wik Jatinegara Kaum. 2. Pinta Omas Boru Pasaribu, Salaina, alamat Kampung Baru, RT 10 Tolu, RW Pitu nomor Pitu, Pulau Mas, Jakarta Timur, Wik Pulau Mas, Kampung Baru. Tuatama nama semasuna sida, gabe ruas nadenggan di tengah-tengah ta, tarlomo bima di jolo ni tuhata. Pelean dot aka udut ni bawa, tajahama di harotas tikting nang pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa, dot ulona aka si patupauta, bayan sangap di guarna. Songoni matikting di huriata minggu sadarion. Maliate.
Dameni dewata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Puriani Tuhata namarpungu di bagasan ikion ditongani bagas joroni Tuhata songoni namadohoti ima parmingguon ditongani bagas tabe melalui live streaming barita nauli nasahat tuhita di minggu letare di bagasan sadarion imana tersurat di opat Musa 20 sada mamuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 20 songonomma didok disi takasma tapahut-ihut dungi borhat mahalak Israel siani jalamar saro di Obed dungi borhat musena sida sian Obed jalamar saro di bona ni dolok abarim di halongonan todong ni Moab tukan habis saran borhat musena sida siani jalamar saro martopihon sungai Seret borhat musena sida siani jalamar saro di baribai sungai Arnon namar dalan di halongonan namar haroroan sian partalpahan ni halak Amori ai Arnonido parbolatan ni Moab di holak kolang ni Moab dohot Amori alani ido umbahen tersurat di bagasan buku parporangan ni Jahoba mardonokon waheb di Supa dohot mardonokon akasunge ni Arnon tole museha puasan ni akasunge akan nama baor tukan inganan jala mangariori di partalpahan ni Moab borhat musena sida siani tuber masumur ima sumuri nanidok ni Jahoba tu si Musa papungu mabangsoi asaau mangalehon aek inumon tu nasida ujuima di dedehon halak Israel hatanye deon bisat maho ale sumur merede tari parma hamu ima sumur nahinali niaka iduk nasaut nidukir ni halak nasangap sian bangsoi marhite sian sukot harajaun marhite sian akatukot nasida itahe dungi borhat muse nasida sian halongonan tu matana jala sian matana tu nahaliel jala sian nahaliel tu bamot jala sian bamot turura na di ladang ni Moab napatodong doho pucu ni Pisga panatapan tukan halongonan ido sahat ni turpukta hurian itu hata namarpungu di bagasan tikion topik ni mingguta sadarion ima Jahoba mangalehon aek hanguluan dihita Tuhan sumber kehidupan buasa dibaen di siamang dohot inang molo dibahas Indonesia nakining Jahoba mangalehon aek hanguluan HP dibahas Indonesia dibahen Tuhan sumber air
kehidupan. Hurian itu hatta na marpungu di bagasan tikion, air merupakan kebutuhan pokok di bagasan ngoluni hita jolma. 70-85% tubuh kita ini mengandung air. Ido alana amang dohot inang, boy do halak boy do jolma bertahan mengulu ibana nang pedang mangan ibana 2-3 minggu. Taida maka dong atta namar sahiti. Boy dang mangan. Taida madong atta akana musafiri. Alai sebaliknya amanginang hanya 3 hari saja manusia tidak minum, dia tidak bisa bertahan hidup. Pasti dia mengalami dehidrasi, dungi dangadung begogona, jalaboi makorhon tu hamatean. Jala idu na taida di bagasan turpukon, ima marhite barita masa na di bagasan hata ni debata, di bagasan sadarion. Barita masa. Molorido barita masa itu benar-benar terjadi. Dan cerita dongeng. Dan karang-karangan di jolma. Alai betul-betul doi terjadi dan yadupan ni bangsa Israel ketika mereka berada di padang gurun, di parhorsihan, ima sekitar Moab, ima perdalanan sian Mesir menuju Kanaan, naso jupang nasida, ima hangoluan. Dangadong aek, jupang nasida, ima di bagasan perdalanani. Idu na taide na kanin amang dohot inang sian ayat 10 sahat 10 tului dungi borohat mamusena sida borohat mahala Israel siani calamar saro di obed dungi borohat nasida muse sian obed calamar saro di bonan ni dolok abarim di halongonan todong ni Moab tukan habisaran borohat muse nasida siani calamar saro martopihon sungai seret borohat musena sida siani calamar saro di baribai sungai Arnon namar dalan di halongonan namar haroroan sian partalpahan ni halak Amori ay Arnonido parbulatan ni Moab di holak kolang ni Moab dohot Amori. Habe adong do sungai di si alai dang bui halak Israel mamulus siani ala bermusuhan do halak Israel dohot Amori. Alani do amang dohot inang taida ma di bagasan di inakanin di bagasan halongonani di bagasan perdalanan di padang pasir. Coba kita bayangkan amang inang ulului di tafsiran. Memang tidak ada di sana dikatakan berapa lama mereka di perjalanan ima sekitar Moabi di namar pindah-pindah naking nasida di namar saro nasida di bahen nasida kemah di si aledang di Papua di bagasan di pigaliling nasida di san jala di bagasan di amang do inang molo tabayakon. Setetes air lebih berharga bagi orang yang kehausan daripada segenggam emas. Tohodo tahei, batu dia pat yuk tiupon emas segenggam HP maua si bate. HP di halongonan iba, HP di padang pasir iba. Jala ido namasa. Ido umbahin na dito gihon hata ni debata marhite topik ni minggu sadarion na kanin
Jahoba mangalehon aek hanguluan. Tuhan menyediakan sumber kehidupan bagi umatnya. Atong amanginang. Ahado nanaeng dohonon ni turpuk jamita di bagasan minggon tuhita na parjulo sahali naeng do di dok tuhita di sarihon debatado narikot di bagasan nguluta. Gambaran ni pardalanan ni ngulu ni bangsa Israel. Ima gambaran pardalanan ni ngulu ni jolma nguluta di tonga-tonga ni Portibion. Namardalan dohita amang inang di hasyanganon songon pardalanan di parhorsihan. Morot sian sadatiki tutiki na sadanare. Mardalan tiki menit demi menit, jam demi jam, hari demi hari, minggu, bulan, tahun terus berjalan. Dan waktu itu tidak pernah kembali. Idoban nadidok kamu na tua-tua dang haulahan mulak poso. Waktu terus berjalan. Sungonido amang dohot inang di pardalanan ni parhorsihani morot dohita sian sada parukilon tu parukilan na asing. Lapatan na di bagasan parukilon na taadopi di bagasan tikyon adong dope parikilan na asing yang mungkin berbeda yang akan kita hadapi dalam perjalanan hidup ke depan. Dang sae hamaolon, dang sae sitaonon, dang sae parukilon sadarion sehingga besok kita tidak melewati pergumulan, kesulitan iman na taadopi di bagasan ngulutai. Ala di bagasan pardalanan ni hidup penuh dengan pergumulan dan pergumulan itu setiap hari berbeda-beda. Jalaido na taida na taadopi di bagasan ngoluta si ganopare. Jala di bagasan pardalanan niya mang dohot inang. Si patalas dorohata, si pata mekel dohita, si pata tangis dohita. Taadopi doragam si taonon di bagasan parsahiton, di bagasan kegagalan, di bagasan keterpurukan, di bagasan na mangadupi ragam ni akka nabuhi mangela-ela hapor siauta. Songon pardalanan ni bangsa Israeli, diadopi na sida do musuh-musuh di bagasan pardalanan ni, diadopi na sida do namale na mauas di bagasan pardalanan ni. Jala ima gambaran pardalanan ni ngulu ni jolma. Alay aha do naing dohonon na. Dinamardalak kita songon gambaran pardalanan ni nguluta di parhorsian ni naking. Di pasahat do marhite hata ni debata. Mangula do debata di realitas pardalanan ni ngulu ni bangsoi. Mangula do debata amang do inang. Disudi pardalanan ni ngoluta, disudi akan amasa, di tonga-tonga ni ngoluta, di bagasan parsahitotai, di bagasan hangulotai, hangalutotai, di bagasan kegagalatai, di bagasan las nirohatai, dohot keberhasilan, kesuksesan yang kita raih. Adong do debata, mangula do debata, berkarya do debata, didongani debata dohita. Sotong tadok ditiki marsahit hita, naritadikon debata hita. Sotong didokon akayana kota yang mungkin ya tidak berhasil lolos seleksi nasional ima penerimaan mahasiswa, yaitu dengan nilai prestasi ya, mahasiswa undangan. Sotong didok kamu Tuhan tidak sayang. Jangan katakan Tuhan tidak menyayangimu jika hari ini engkau gagal, jika hari ini pintu tertutup bagimu.
Tapi di sana banyak pintu yang sudah terbuka bagimu. Gudang dope cara nih Tuhan nih, banyak kesempatan yang Tuhan berikan kepada kita. Sotung tadok amang dohot inang di bagasan parsahiton na diado pamuna dang ditangihon Tuhan itangyaku jujut au martangiyang alay dang dialusi mangalehon hamalumon di parsahiton mananggabe tado amang dohot inang dijut ni rohata na dibahen ni akayana kota gabe tadok saya hutangnya ko doa anak ko kitu Tuhane alay dang dialusi Tuhane do ragam akan masa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutta alay taingot ma didongani diramoti diiring-iring debatado hita di sude pardalanan ni ngolutay alay di pangido do to hita marhite hata ni debata ketaatan kepada Tuhan dan kesabaran menunggu semua jawaban terhadap doa-doa yang kita sampaikan kepada Tuhan. Buhado ke ata-atata, buhado hauduhota, buhado kesabarata, kesabaran antara suami dan istri yang mungkin belum dikaruniai oleh Tuhan anak-anak di tengah-tengah keluarga itu untuk melengkapi kebahagiaan di keluarga itu. Diuji do ketaatan kepada Tuhan, diuji do kesetiaan antara suami dan istri. Tidak semata-mata ima di bagasan tangyang tai kita hanya diminta untuk berharap dan berharap, tapi kita diuji dengan kesetiaan, ketaatan kita kepada Tuhan dan diuji dalam kesabaran. Ay bohado, angeliling iba na mangaluli ka region. Nga 2 tahun, sudah 2 tahun tamat dari sekolah, tapi kerjaku hanya serabutan. Berulang-ulang kali aku melamar pekerjaan, tapi tidak sesuai dengan ilmu yang kudapat dari bangku sekolah. Jangan-jangan kita jadi jatuh ke dalam dosa. Gabi mangulahon aka ulaon naso hinalomohon ni rohani debata menghalalkan segala cara. Tapi dengan firman Tuhan, bagaimana kita setia dan taat. Ala disarihon debata dongolutta di bagasan pardalanan ni ngulu di parhorsihanon. Taingok dola lagu ni koramate di sarihondo totongolu tasaleleng di tanon. Mulut tahoy deho ni soina masonang nate margurasa tahilala te sonakian tentram nyaman tahilala mangedehon edei aleholosai edei tohodo nai buhado ulaning sitong doi asa ido na naing dohonon ni ima barita nauli dihita di bagasan tikyon. Songon na masa di tonga-tonga ni pardalanan ni bangsa Israel. Dang dipangido na sida alay di leon de bata adorang so dipangido nunga di lehon de bata tu na sida jalaido di dok amang dohot inang di Matius imataida moloboy tajaha di Matius 6 ayat 8b di dok disi ay diboto amamuna do narikot di hamuna adorang somangido dope hamu. Tuhan tahu apa yang menjadi kebutuhan kita. Garipidong na martonga-tonga ni langit di sarihon debata. Aliadong do nang pelesetono namang do inang berarti manakko mahita manakko do pidonginin na. Daw. Alayahan do nang dehonon na.
Taida di si panarihono ni debata dia kasudi akan atinopana mangula do pidongi mangalului si panganonna laudo ibana tu dolok laudo ibana tu rura laudo ibana tu adaran di dia dong si panganon di si laudo ibana tu sungai di buan ibana masih panganon nai tu yanakonna di sarihon ima marhite-hite panarihonon ni debata. Songonido hita amang do inang. Molo didok disonaking disarihon debata do ngoluta dang namadok. Ya songon cerita dongeng. Namangido sahalak ina namabalu cerita dongeng tiki SD ate mangido hepeng ibana hamoraon didabuhon sian gijang dang songoni. Alai bohado hita. Dengan ketekunan, dengan kesabaran, dan dengan ketaatan tetap melakukan apa yang dikehendaki Tuhan marhite-hite akka ulauta. Semua dicukupkan oleh Tuhan segala kebutuhan kita, tapi bukan keinginan kita. Gudang col masonari loja mula ulaun hanya untuk memenuhi keinginannya, bukan memenuhi kebutuhannya. Jala hido na jut masa mang do inang. Tahida mah inang molo belanja hita tu pasarkan. Ngata surati akka dia si turo horota. Omman no tu horok kunina alai sahat tu pasar boy do berubah sude nangi. Tahida adong baju na bagak nauli. Habe ngadong baju ta songoni. Tatu hordoi sape lamari mamakke bajui. Sotar pakai apa lagi hamulan siate. Sotar pakai hamube alai dituhor dope. Di bereng muse sepatu songoni bagatna. Dituhor ibana apa ngadong songoni. Di ida dongan nama make ima satu stel mulai dari tusuk sanggulnya sampai sepatunya sude ima sawarna. Apa ngadong ibana sawarna tong. Ngadong salusin sawarna. Ya, dang salawarna sawarna do. Sawarna ado garni teh. Iya. Semua sapaket ibana warnanya sama, mulai dari tusuk sanggul, sepatu, baju semua. Asa mekel dohamu. Alai tong do dituhori. Apakah itu kebutuhan? Tidak. Itu adalah keinginan manusia. Taida maakayan akkomunaya mang do inang. Garu parkare jurah. Ya, merpikir do ima manuhor handphone na arga. Alaya kau pahupumonai. Ya, tipe terbaru harus dibeli. Bah, ay gudang maham handphone mon adong dua tu par guru malua. Garua holos ada handphoneku. Dari mana kau beli ini? Dari ruang mamaku lah inna. Keinginan doi dan kebutuhan. Lu jajol mai manarihon keinginan bukan kebutuhan na. Alai taingot ma amang do inang disarihon dewatado ngulutta di parhorsihan di pardalanan ni ima di portibion. Napaduahon ahadon ang dohonon ni jami taon songon na di patorang nakanin ima songo dia rekod na aik yang menjadi sumber hidup pokok yang di bagasan ngoluta yang sangat kita butuhkan. Kebutuhan pokok di bagasan ngolu ni jolmai songonido nakanin ima digombarhon Jesusi songon aek hangoluan di bagasan ngoluta. Gudang na tahuason di bagasan ngoluta amang do inang. Tahawason do ima hamoraon. Tahawas sudah tehamang do inang. Ya, lomodo rohata hita mamora. Salah doi dang salah molos yang dalan lomoni rohani debata. Tahawas sudo amang dohot inang songoni nang di akaparian akunon. Apalagi hita halak batak. Molo marhasohotan yan akayanakon naing manian maranak marburu gabi nasida.
tahawas sondo amangdo inang hasangapon jabatan titel di bagasan ngulutta. Tahawas sondo nang sengoni akka pasangan hidup rokap di tonga-tonga ni ngulu ni akka nasomar rokka dope. Unang atong molo dungadong pasangan hidup na unang bedi hawas sonate. Ya, cintailah pasangan hidupmu, setialah dengan pasanganmu. Dungi musi amangdo inang tahawas sodo ima pengakuan sian tonga-tonga ni masyarakat nang sungoni di akka tonga-tonga ni parpunguata. Jala ido naking taida ima di ngulu ni boru-boru Samariai. Dia membutuhkan pengakuan sian masyarakat. Di pakatayon na deho Jesus na pajupang nasida di sumur di Jakobi. Mawas ibana di pengakuan. Puasa ibana konro di hosniari alama biar ibana. Tuakan atau ropi semua mengucilkan dia. Boydo rata bayako namang do inang. Di bari tahun nak kanin di bagasan epistel tai udut ni turpuk tai. Tido ibana. Huboto doi nungali mahali homar dongan saripe. Alai dongan saripe musonari. Dang suamimu ininna. Asa ahadu neng dohonon na di siamang do inang. Ternyata na tahuaso naking apa yang menjadi kehausan kita di tonga-tonga ni Portibion tidak semua memberikan kenyamanan, ketentraman bagi jiwa kita, bagi hidup kita, bagi rohata dohot pikirata molo dangadong Yesus di bagasan ni. Torop jol masonari susah alani artana. Patut do HP di do Yesus ia di si artam di si roham. Mudah-mudahan kita dang songoni di sonate. Ati bohadok kita mamaki berlian di son. Ya mamaki mas ngamar tangi yang seinda buti isi do penang berliak kini nate. Ido kan? Sotong nama de put madebu. Ne ngamar tangi kita ditiup isi do penang sibok kini na kan? Dang fokus ibana martangiang. Dang fokus ibana mengikuti ima parmingguoni. Doh ragam akan masa amang do inang. Ternyata kekayaan tidak memberikan ketenangan dan tidak jaminan memberikan naking sonang di roha. Jika Tuhan tidak berada di dalam hatinya, molo dang jonok ibana, molo dang hilala ibana. Ima Tuhat tai di bagasan dirina. Songonido amang do inang. Tahawas sundo hagabion para yanakonon di tonga-tonga ni ngulu siganu pari tonga-tonga ni ngulutta. Alay jujur sonarion. Anak-anak membuat susah orang tuanya. Bahkan adong donatoras madok songonon amang do inang. Mudah-mudahan di antara kita tidak ada seperti itu. Tole maso mula petahol tu jebui ay molo mula ki gabe susah doa di bahan ininna. Orang tua tidak senang anaknya pulang ke rumah. Alania dang mangulu nasida di bagasan Tuhani. Dang adong dihilala ibana di bagasan dirinya Tuhan hadir. Di tonga-tonga ni nguluna, di tonga-tonga ni ulaunna, sehingga dia membuat susah orang tuanya. Sungonido naking amang dohot inang boy do halak madebu marhite-hite akka hasangapon jabatan narirai natadapot ita yang kita raih dan miliki sekarang. Daido namasa amang do inang maaf madebu mah tu korupsi. Madebu mah menghalalkan segala cara untuk meraih sebuah jabatan, untuk meraih mandapoton hasangapon. Moholo dang Yesus adong di tonga-tongata. Songoni naking dia kapasangan hidup. Tahawas sodo
dia usok kamudo amang do inang. Akayanak komunay marhasohutan. Muli man yan nakaburu. Manguli man yan anak. Alay, taidama. Ya songo nahudok na kanin. Gudang naison nari amang do inang. Pasangan-pasangan muda yang di ujung tanduk perceraian. Dan sangat mudah mengatakan, maaf, sirang mahita. Alania dang hadir be, dang dihilala ibana be, adong Tuhani Yesusi di tonga-tonga ni rumah tanggai. Tidak ada lagi kesetiaan, dang adong beholong ni ruha. Setabi amang do inang, perselingkuhan di mana-mana, terlumobi ima digencarna dunia media sosial sonarion. Kita katakan mungkin dengan alasan tanda kutip tidak bahagia. Habe na julu adong Hamlet na pacar na dilului ba na matong di Instagram na, dilului ba na ma Facebooknya, dilului ba na masudi aka di media sosial pajupang ma parjolo sajolo tong ima melepas rindu dope. Dungi paduahon pajupang mahita ninna. Patuluhon cinta lama bersemi kembali. Tinggal ma rumah tangga. Tinggal ma istrina. Tinggal ma anak-anakna. Tinggal ma keluarga. Asa ido na naing dohonon ni hata ni debata songon tu paropuan ni naking ay nunggali mahali ho mardungan saripe alay totong dang dapot ni ba na naking memuaskan kehausannya. Jala ido ba na dipatadahon Yesus diri na nakanin marhite-hite ima epistel tadi Yohanes 4 ayat 10. Di patadahon Jesus do ibana ay kahanguluan, alay na manginum ay slehonokki, na sotu pamahuas bay rodi sa liling-liling na ay anggo ay slehonokki, gabe mual doy di bagasan ibana, na mabaor sahat rodi hanguluan sa liling ni liling na. Di dalam Yesus ada sukacita, di dalam Yesus ada kedamaian. Di dalam Yesus ada ketentraman. Jala ido na nang dohonon na amang doho inang. Manangise na porsea. Molo didok di Yohanes 6 ayat 35 didok songonon disi. Yohanes 6 ayat 35. Dunginin na Jesus mamadok na sida. Au do roti hanguluani. Sadok na sumalebe manangise ng rotuaw. Jala na satupa mauas manangise na porsea diyaw. Asa manangise na porsea diyaw. Asa manangise na rotuaw. Asa manangise na mauas di aek hanguluan. Ima yang menjadi sumber kehidupan kita, Yesus Kristus. Ido ba na didok di esaplonom betur putay naking papungu mabangsoy. Asa au mangalehon aek inumon tunasida. Roma hita marpungu hita sonari laho majalo ay kahanguluan ima marhite-hite minggu letare di bagasan tikion manogiho kita marlas ni roha las doroha tatehe sonari amang do inang adok kita na marsak daung las doroham sotong murhik kodison sotong marsigorgor ate-atem di bagas joroon. Diingot to, so saya do pinang karijuk kunaking buado, ikarujo da dana donaing. Paite da molo si ko da jo no molo ipe hoda pal main date, hoda beb. So tung somardame, so tung sosonang rohata di sok kita hudul alay dang sonang rohata. Rohamu asa hulehon ay kanguluani. Mangalehon hadameon, mangalehon ketentraman, mangalehon hasonangan. Nang pemula sanok kita, dang mga tu restoran. Hola mga lopa, ikanasi do nakingate.
dohot sayur rebusan alai sonak kita mangan. Ido kan? Pasu-pasu na godang ima rohana sonang. Kebahagiaan yang sejati ketika kita melihat dan merasakan ada Tuhan di dalam persekutuan kita. Ada Tuhan di tengah-tengah di keluarga kita. Ada Tuhan ima marhite-hite akka ulauta. Asa ido amang dohot inang. Bahkan Yesus tidak hanya memberikan, mencukupkan kebutuhan si panganon pardagingon lobi siani. Di minggu letareon ditogihon dahita marhite minggu-minggu prapaskah panaonon di Yesus Kristus dihaup inarsinglangi mangalehon nguluna humokop pita mate ibana asa mangulu hita marpugos ibana asa gabi mamora hita. Jalan apa tuluhon na mangundo inang edehon ma pabahenan ni Jehovah. Liling dudang dia tusi bangso Israeli pabahenan ni debata. Ay molo marsikor dohami Musa dang mangan dang minum hami puasa buanon nami buanon muhami kaluar sian Mesir. Dang diida nasida dibahen si panganon manna dilehon burung puyuh daging alay marmungut-mungut do nasida. Disarihon de batado, diurubi na sida, mangalo ka musu-musu na sida, mga bati na sida masuk, tutano kanaani, alay, dang diatusi na sida, pabahenan ni debata, dungpe di ujung na, di ida na sida mapabahenan ni debata, ido ba na didot naking, maredde mahamuna, di minggu letare di bagasan tikyon, ditogihod dohita amang do inang, lahomarnida, pabahenan ni dewata. Sarupa rora songon ni adupan ni aka ina Naomi na juluate tikimati aka mata marsirak kamuala ni hamatean dang tarjaloro muna kan la rope berulang-ulang kali pasahaton hata pangapulion sian huria sian aka keluarga donga tubuh donga sahuta do dia pe segala macam alai bagas rohamuta nasohamudo manau keden namudo kan moloho manau ni bohama ido kan alai sonari didok kamudo mau lihat Tuhan di pasu-pasu wow ditinggal loko dak danak met ya marsap-sap dum ninna te sikola menek do be alai boy magudang boy karejo dapotan pajapalan na lomag boy taruhon na sida menghantarkan anak-anakku sampai menikah maranak marboru marpahopu amang do inang dapat bahena ni debata doi alani amang do inang jut suharsian pikirata jut maralo turuhata alai nadinggan doi di patongon debata alani diajak kita maredde edehon mah songon nanidok na di bagasan turpukon nakanin asa marhite-hite amang do inang dapot hita las ni roha ulup marlas ni roha mahamu saulat nahi hudok marlas ni roha mahamu Filipi 4 ayat 4 amin martangi yang mahita Tuhan Jehovah di bata amanami na marhabangsa di banua gicang maulihati di pasahat rohanami Tuhan ditaruhoko hami tuminggu-minggu prapaskah 5 minggu letare lahomarnida pakokopon ni Yesus Kristus dihau pinar silangi dadaholam manarihon ngulu pardangiyon si panganon si inumon pardagingon alay umarga siani hanguluan sa liling ni liling na idoletare nami idolas ni rohanami Tuhan di pardalanan di ngulu di parhorsihan di portibion ragam dotutu nahubulus sami si taonon las ni roha naboy ima mga bati hami tutu ro tuadupanmu alay marhite-hite hata ni debata disudiak kapardalanan ni ngulu nami naing do hujo hami ho di bagasan ngulu nami asa jonok ho tu hami cupang hami malas ni roha cupak kami hadamion cupak kami ketenteraman jala cupak kami madisinak kanin ima ulup-ulup Tuhan debata amanami los di bagasan tikyon Tuhan martangiang kami tu sudia karuas ni huriam disudia ka parukilonna disudia ka pakirimonna disudia kalas ni rohana dongani urupi
pamonang nasida Tuhan disudia kaparuk kilonai doho ruas ni huriam iman atongon di bagasan persahiton buanon nami nasida inang nyonya situa El Simbolon boru Pancaitan, nyonya Victor Pancaitan boru Silaban, Parsauran Simbolon, Jackson Suparno Manurung, Bonar Siregar, Nurhayati Napitupulu, Lucy Rosita Simatupang, Angelika Susanti Silaban, Dumarama Bulan Hutagalung, nyonya Huta Barat boru Gultom, situa nyonya Manik boru Sitanggang, Yoga Pasaribu, nyonya Tobing boru Manik, Erlina boru Situmorang, Felicia Hutauruk, Donald Pancaitan, Ferdina Sitanggang, TP Simajuntak, Jackson Pakpahan, nyonya Sinaga boru Simbolon, Rumintang boru Hutasoit, Situa Bungaran P. Siregar, Ebenezer Manurung, Rustioria boru Sitanggang, Serefina boru Nenggolan, nyonya Tambunan boru Hutagaol, KM Si Hombing, nyonya Silalahi boru Si Samosir, Binsar Si Haloho, Situa Las Maria boru Sirait, Ferdinand Manurung, Jos Martin Manalu, Pantun Huta Barat, Josia Manurung, Robin Naik Pasaribu, nyonya Helga Panggabean boru Manalu, Balojong Pangaribuan, Mangantar Tambunan, nyonya Baster Manurung boru Arwan, Situa SP Hutasoit, Las Maria boru Pancaitan, Arlindungan Sitompul, doho sudi akkana suboy hugari hami sada-sada, na dirawat di rumah sakit, nang songonidat di bagasan perawatan di tongani bagasna, totong lehonomu pakirimon di nasida, pos ni roha di nasida Tuhan, ima laho mangadupi parsahiton nai, doho macalo hamamalum nasyako, doho sudi Tuhan, akaruas ni huriam, namet-met nama godang nama tua, tuhohu pasat hami, di bagasan ulaw nami sa mingguon, o mamadongani hami, doho tujuluan naro, asiroham Tuhan, tarpuji magwarmu, alaniasi doho denggan ni basam, mga sahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin. Tapuji Tuhan tamarhite na maredes yan bukede 710 ayat sada dohot ayat na mangihut los tapasahat mapiliat pa. Yesus, Bapa Sama
Sai dehona emang ihut jong-jong mahita saluhutna. Sai maras biroha ito uriana kabe kamu kiwani sai ditamu Yesus ruas datur Katangi akon ma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan. Dohot na solibasa na moliutus. Upasata hami masian nani lehon mi. Tuhami pilihan nami tuho. Sejalo mega be uap na khusus di jolom. Pasu-pasu meja laramoti. Asahu parhasaya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriamdo di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say penorbadia magwarmu, se Roma harajaonmu, sesaut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaur honma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu mari hita saluhutna.
Rodi